Assalamualaikum and hi everyone. Today we are going to learn about nomenclature of alkanes. Alright, let's start now. We will learn on how to name the straight chain and also branch alkanes and cyclic alkanes and also the alkyl groups. Okay, so these are the first 10 prefix for an alkane according to the number of carbon atoms that you have to remember. Okay, so we start with alkane with the simplest alkane with one carbon. So the name would be methane. So we have two carbon alkane. Okay, nama dia akan jadi ethane, and then kita ada propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane and decane. So ini semua kena memorize. Alright, so kalau kita tengok dia punya structural formula. Okay, so this one kalau awak jumpa CH3, CH2 dalam bracket ada nombor dekat luar. So ini bukan bermakna branch, sebab branch dia tak akan jadi CH2. The simplest branch mesti dia akan berakhir dengan CH3. Okay, so kalau in bracket CH2 tu maksudnya repeating unit. So dia akan repeat CH2 ni sebanyak 2. So sebenarnya structure dia akan jadi CH3, CH2, CH2, CH3. Okay, sama jugalah macam ni. So ada 5 carbon. Okay, 5 carbon tu CH3, CH2 ni ada 3 kali. CH2, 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 CH3. Okay, so ini kalau straight chain. So the straight chain of alkane, naming dia akan jadi methane, ethane and so on. Okay, so yang di-highlightkan ini adalah prefix according to the number of carbon. So you need to memorize all this. Okay, kalau awak perasan alkane ni semua nama dia akan berakhir dengan A and E. Alright. Okay, so before we proceed to naming, so kita remember back dalam 1.5 chapter 1 kita dah belajar the introduction for hydrocarbon. Okay, hydrocarbons ada dua, alkanes for saturated hydrocarbon and alkenes unsaturated hydrocarbon. For alkenes boleh dibahagi kepada dua, aromatic alkanes dan yang kedua aliphatic. So aliphatic ni pula boleh bagi kepada dua juga, cyclic ataupun ring dan juga cyclic. A cyclic is alkane with open structure. Okay, cyclic pula dia ada ring lah kan. Okay, so kita akan tengoklah name nomenclature of aliphatic alkane. So first kali kita tengok yang acyclic ni. Okay, so rules yang pertama, we have to find the longest continuous chain to determine the parent name. Okay, parent name ni macam nama family dia lah. Okay, so example, what does it mean by continuous chain? Continuous ni maksudnya dia berturutan. Dia tak terstop lah dekat tengah-tengah. Okay, so kita ada, let's say the first structure here. So the continuous longest chain is here. 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbon. Okay, so ini akan jadi dia punya pair. Okay, so kita kira parent tu terdiri daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6, the prefix for 6 carbon is hexane. So parent name akan jadi hexane. So what happened to another 1 carbon here? So ini akan jadi kita punya branch. Okay, so untuk namakan branch tu kita akan tengok for the next step lah. So step 1 just untuk tentukan dia punya parent ataupun the longest continuous chain. So look at the next example here. Okay, the longest continuous chain kita kena ambil possibility. So selalunya student akan mistaken the longest continuous chain, dia terus akan cari yang straight, yang tegak macam ni. So itu tak semestinya dia punya the longest one. Yes, it is continuous but it is not the longest. So kena tengok all the possibilities. So kalau kita ambil yang ini terus,
Kita kira bilangan carbon dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Only 6 carbon. Okay, tapi kita jangan stop dekat situ. We have to search for any other possibilities untuk longer continuous chain. So, kita tengok. Kalau kita consider yang dua carbon yang kat bawah ni, so kita buat 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, walaupun dia bengkok ke bawah, tapi it is still continuous. Dia still berturutan kan? Continuously. Here. So, kalau kita ambil this one, it consists of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, instead of option yang pertama tadi, option pertama hanya ada 6 carbon. Tapi option kedua ni, dia ada 7 carbon. So, kita pilih yang 7 carbon lah. So, 7 carbon, dia punya prefix is hep. So, parent dia would be heptane. Okay, now, for rules number 2, okay, rules number 2 is number the longest chain beginning with the end of the chain nearer to the substituent. So, tadi yang pertama kita dah kena pasti yang mana kita punya longest chain. So, now bila kita ada longest chain, there might be a possibility untuk ada branch ataupun kita panggil dia sebagai substituent. Okay, so substituent ni kita kena numberkan dia punya kedudukan. So, macam yang awak pernah tahu, numbering the carbon boleh jadi daripada belah kiri ataupun belah kanan. So, bila kita ada branch, okay, so dia punya rules adalah kita kena numberkan carbon chain kita tu, rantai carbon kita daripada side yang paling hampir, nearer to the substituent. So, side yang paling hampir untuk substituent, kita punya substituent CH3 ni adalah the right side ni lah. Okay, so right side, the substituent akan jadi carbon yang kedua. Okay, so kita numberkan daripada sini. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ini kita punya carbon chain yang longest and end up substituent at carbon number 2. Okay, comparing kalau kita numberkan daripada belah kiri, kita akan dapat bilangan carbon yang sama. Cuma kedudukan CH3 akan duduk dekat carbon yang kelima. So, kita tak nak ini. Kita akan pilih yang paling rendah dia punya nombor. So, dia punya trik kita kena numberkan according to the end nearer to the substituent. Okay, so substituent is located at carbon number 2. So, the next one, okay, the next example tadi. So, this is our parent. So, kita tengoklah hujung yang paling hampir dengan kita punya substituent mesti ada pada bawah ni. So, kita start numbering from here. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, our substituent is located at carbon number 3. Okay, so step number 3 is to use the rule number 2 to locate the position of the substituent. So, rules untuk locate the position of the substituent. The position and the name of the substituent must be written in front of the parent. Okay, and then kita kena separatekan nombor dan juga words by a hyphen. Okay, so look at the same example, the previous example. So, kita dah tengok step 1 to determine the parent, and then step 2 kita dah numberkan the parent, and then kita tengok ada substituent at carbon number 2. Okay, so this substituent is an alkyl group. Okay, alkyl group sebab alkane become branch. Okay, so kalau satu carbon sepatutnya CH4 kan. Okay, so this is our CH4. So, kalau CH4 nama dia is methane. Okay, so CH4 ada 4 bond dengan hydrogen. Tapi kita nak jadikan methane ni sebagai branch. Okay, so untuk jadi branch, one of the single bond dengan hydrogen ni digantikan dengan carbon. So, dia akan attach kepada parent. Okay, at carbon number 2 ni. So, mestilah bilangan hydrogen akan kurang 1 sebab one of the bond akan buat bond dengan carbon parent.
Okay, so remember untuk alkyl group, alkane bila jadi branch, bilangan hidrogen dia akan berkurang sebanyak 1. Okay, so kalau CH4 is methane, okay, kalau become branch, dia akan jadi alkyl group. So dia punya name pun akan become YL. Methyl. So daripada methane jadi methyl. So alkane kalau dia straight chain, so kalau jadi branch dia akan jadi alkyl group. Okay, berakhir dengan YL. So sama juga daripada methane dia akan jadi methyl. So substituent at carbon number 2, so nama dia akan jadi, kita tulis daripada belakang. Parent is hexane. 6 carbon hexane, and then substituent at carbon number 2. So tadi rule yang ketiga, it said that substituent akan duduk dekat bahagian depan daripada parent. So methyl hexane. So methyl ni dekat carbon number 2. So kita perlu letak 2. So untuk membezakan ataupun menjarakkan antara nombor dan juga huruf mesti ada hyphen. So jadilah 2 methyl hexane. Okay, so next example. First step tadi kita dah tengok dia punya parent. So untuk namakan, kita letak dulu parent dekat hujung, which is heptane. And then ada substituent, satu carbon akan jadi methyl. Letak substituent dekat bahagian depan. So methyl, and then substituent ni dekat mana? Carbon number 1, 2 and 3. So 3 methyl heptate. Alright, so alkyl group is an alkane when it becomes substituent. So macam saya cakap tadi, alkyl substituent is an alkane missing one hydrogen. So the general formula akan jadi CnH2n plus 1. So cycloalkane ataupun ring alkane yang ring tu boleh jadi juga substituent. Okay, so if a ring becomes substituent, it is a cycloalkyl. Okay, so ini common substituent group. Okay, daripada methane, ethane, propane and butane. Ikut bilangan carbon lah. Methane, 1 carbon, ethane, 2 carbon, propane, 3 carbon, butane, 4 carbon. So the name would be, daripada methane akan jadi methyl. So 1 carbon, CH3. So 2 carbon, ethane, alkane. When it becomes substituent, dia akan jadi ethyl. So it consists of 2 carbon. So daripada CH3, okay, one of the hydrogen akan being replaced untuk menghasilkan bond dengan the parent. So dia akan jadi CH2, CH3. Okay, so kita tahu starting dengan 3 carbon dan ke atas, it can form isomer. So untuk 3 carbon, which is propane. Okay, so ada 2 jenis substituent. Okay, bila dia become substituent, it can form 2 shape, propyl dan juga isopropyl. So bezanya propyl dan juga isopropyl ni in terms of dia punya shape. Okay, propyl ni if it is attached to the carbon yang pertama. Okay, this one is the substituent, dia punya branch. So branch propyl, when it is attached to the first carbon dengan parent, so nama dia akan jadi propyl. Tapi kalau 3 carbon tu tadi, okay, so ini kita punya parent. Dia attach kepada parent. Ni parent lah, saya buat blok ni parent. So bila dia attach kepada carbon yang kedua, bentuk ni akan berbeza dengan yang tadi ni. So yang tadi ni kita punya parent, dia attach kepada carbon yang pertama of the propane. CH2, CH2, CH3. Yang ni CH3, CH3. So if it is attached to the carbon number 2, so this one akan jadi isopropyl. So isopropyl ni kalau kita lukis dalam bentuk skeletal, bentuk dia akan jadi bentuk Y. So ni kita punya parent.
Okay, so that is how when 1 carbon, 2 carbon and 3 carbon become branch. So next kita tengok case bila 4 carbon ataupun butane become branch. Alright, so butane is an alkane with 4 carbon. So the structure will be CH3, CH2, CH2, CH3. Okay, bila butane it becomes a branch, so dia menjadi butyl. Okay, still with 4 carbon, tapi bilangan hidrogen dia akan berkurang sebanyak 1. So the simplest form of a branch that consists of 4 carbon is butyl, bila mana okay, branch kita tu consists of 4 carbon and the branch is attached to the parent at carbon first, the first carbon. So let's say ini kita punya parent lah. Okay, so ni akan jadi butyl. Okay, ni bentuk untuk butyl. Okay, so sebabkan kita punya branch ni ada 4 carbon, so arrangement of the 4 carbons tu can be anything. Okay, dia ada lebih daripada satu arrangement lah. Okay, so next, let's say if the butyl group attached to the parent at carbon number 2, so ni kita punya parent, so bila attach kepada carbon number 2, so bentuk dia akan berbeza dengan butyl. Kalau butyl tadi CH3, CH2, CH2, CH2. Tapi bila dia attach kepada carbon yang kedua of the butyl group, so structure dia akan jadi CH3, CH, CH2, CH3. So ni bentuk branch kita. Okay, so now nama dia tak akan jadi butyl dah. Okay, dia still butyl sebab dia 4 carbon, tapi this shape here akan form sec butyl. Okay, sec butyl because the carbon, okay, carbon yang ini, carbon of the butyl yang attached kepada parent adalah secondary carbon. Okay, dalam kalangan group butyl tu dia attach kepada 2 carbon. 1, 2. So dia akan jadi sec. Sec ni means that secondary. Secondary because carbon dalam group butyl ni tadi dia attach kepada another 2 carbon. Okay, tak payah consider yang parent punya carbon. Okay, so kalau dia attach kepada carbon yang kedua, the name would be sec butyl. Okay, so next, arrangement of the carbon butyl group tu tadi boleh jadi macam ni, 1, 2, 3, and then carbon yang lagi satu dekat atas. So ni kita punya parent, the longest carbon chain. Okay, so ni parent. So let's say ini kita punya branch. So branch consists of 4 carbon, dia tetap akan jadi butyl. Tapi arrangement of the carbon yang macam ini akan menghasilkan bentuk yang berbeza compared dengan butyl dan juga sec butyl. So this butyl group adalah third butyl. Third butyl. Okay, kenapa third? Kalau tadi sec disebabkan oleh secondary. So third butyl is because of the carbon of the butyl group tu, carbon that attached to the parent is a tertiary carbon. Tertiary lah sebab dia attach kepada another 3 carbon. 1, 2, 3. So carbon yang ini adalah tertiary carbon. So the butyl group ni akan jadi spesifiknya third butyl. Okay, so third butyl. Okay, so next butyl group can arrange themselves macam ni pula. 3 carbon, another 1 carbon dekat dia punya bridge between branch dan juga parent. So ni kita punya parent. So antara parent
dengan 3 carbon tadi, ada another 1 carbon. Alright, so ini berbeza dengan bentuk yang atas. So kalau bentuk yang atas tadi, dia attach directly dekat carbon number 2. Okay, so this shape here, CH2, CH. Okay, so bentuk ni adalah isobutyl. So iso ni hujung dia mesti 3 carbon. Okay, kalau tadi kita ada isopropyl. Isopropyl 3 carbon juga. Hujung dia 3 carbon, dia attach kepada parent. So ini isopropyl. So isobutyl, bila the 3 carbons tengah-tengah dia ada another 1 carbon membentuk 4 carbon in total as a branch. Okay, so ini bentuk is isobutyl. Okay, iso ni kalau kita lukis dalam bentuk skeletal, dia tetap ada bentuk Y tadi, refer kepada yang ini. 1, 2, 3, and then ada 1 carbon, and then baru dia attach kepada kita punya parent. Okay, let's say ni kita punya parent. So the whole branch consists of 4 carbon. 1, 2, 3, 4. So iso hujung dia mesti ada 3 carbon. Alright, so that is for 4 carbon branch. Okay, 4 carbon branch. So next kita tengok for 5 carbon as branch. So 5 carbon is pentane. So 5 carbon alkane is pentane. So structure dia akan jadi CH3, CH2, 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 CH3. So kalau jadi branch, dia akan kurang 1 hidrogen. So daripada pentane, dia akan tukar jadi pentyl. So the simplest form of pentyl is when the branch attached to the parent. So the parent at carbon number 1, the first carbon. So kalau kita punya branch 5 carbon, parent ni mesti lebih daripada 5 carbon. So lebih daripada 5 carbon ni mesti 6, 7. Tak boleh parent lagi pendek daripada branch. Okay, so susunan yang lain untuk 5 carbon branch ni, another structure. Okay, another structure would be 1, 2, 3, 4, 5. Susunan dia 5 carbon yang macam ni attach kepada longest chain. So susunan yang macam ni akan menghasilkan bentuk pentyl. So untuk 5 carbon branch, okay, ada dua bentuk lah, pentyl ataupun pentyl. Okay, so another common substituent is cycloalkane yang menghasilkan chain. So kalau kita punya branch ataupun chain tu adalah cyclic ataupun ring, okay, so the name would be cyclopropyl untuk ring yang consists of 3 carbon. So ring ni paling minimum bilangan carbon dia mesti 3 untuk menghasilkan ring. Okay, so kalau 3 carbon ring, cyclopropane. Bila dia jadi branch, dia akan jadi cyclopropyl. 4 carbon ring, butane kan 4 carbon. So ring dia akan jadi cyclobutane. Cyclobutane. Okay, bila jadi branch, dia akan jadi cyclobutyl. Okay, another one is benzene ring. Benzene ring ni dia punya molecular formula C6H5. Okay. Benzene C6H5 ataupun bentuk benzene ada 6 carbon ring with each of the carbon ni ada lagi 1 hydrogen. So ini benzene. So benzene when it becomes a branch ataupun substituent, dia akan jadi
Phenyl. Bukannya benzil phenyl. Okay, so bilangan karbon hidrogen dia akan berkurang daripada C6H6, dia akan become C6H5. So benzene bila dia jadi substituent, the name would become phenyl. Okay, benzil pula a group of benzene ring bersama CH2 attached kepada parent. So benzene dengan CH2 attached kepada parent, so ini nama dia benzil. Okay, so ini ada substituent yang bukan alkane group adalah group 17 halogen group. Kita ada bromine, chlorine, fluorine and iodine. Okay, bila dia jadi substituent, nama dia akan berakhir dengan O ni. Okay, daripada bromine dia akan jadi bromo, chlorine, chloro, fluorine, fluoro, iodo untuk iodine. Okay, dan next kita ada group of OH. Okay, bila dia jadi substituent, it is named as hydroxyl. NH2 amino group, CN cyano, and NO2 nitro. Okay, so kita tengok example. Okay, example, kita ada compound ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, total 9 carbon. So, hydrogen dia CN, H2N plus 2 untuk alkane. So, 9 darab 2, 18, 20. Okay, so ni dia punya shape. Kita tengok rules yang pertama adalah kita kena cari the longest continuous chain. So, the longest continuous chain akan jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ada tak lagi possible continuous chain? Kalau kita bengkokkan ke bawah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, bila sama 6 dengan 6, so dia akan jadi sama je lah. Sama ada straight chain ataupun bengkok ke bawah, dia tetap akan ada substituent ethyl. So, kita ambil yang inilah. Okay, senang kita ambil yang straight. 6 carbon juga. So, bila 6 carbon, yang ni akan jadi kita punya substituent. So, numbering. So, numbering kita kena kira daripada side yang paling hampir dengan branch. So, side yang kiri lah. Paling hampir. Kalau kita kira daripada kanan, yang ni jauh sikit. Dekat carbon yang ketiga akan start dia punya substituent. So, kita start numbering from the left side. So, end up kita ada substituent at carbon number 2 and carbon number 4. So, parent tadi 6 carbon. So, nama dia akan jadi hexane. As our parent consists of 6 carbon, and then ada 2 substituent dekat carbon number 2 and carbon number 4. Carbon number 2 substituent dia consists of 1 carbon, so it is a methyl group. Substituent yang kedua dekat carbon number 4 ni ada 2 carbon, so ada 2 carbon is ethane. So menjadi substituent it will become ethyl. So macam mana kita nak susun? Nak sebut yang methyl dulu ke ethyl dulu? Ethyl dulu. So untuk naming, susunan substituent according to the alphabetical order. So, alphabetical order between M dengan E. E dulu baru M lah kan. So, kita kena sebut ethyl first. Yang ni akan jadi yang kedua kita sebut. So, ethyl, methyl, hexane. Okay, yang ini huruf dan juga huruf kita just sambung saja. So, numbering. So, kita dah tahu kita ada methyl dan ethyl. Kita akan susun ethyl dan dulu baru methyl ikut alphabetical order. And then position of the ethyl is at carbon number 4. So, tulislah 4 ethyl, carbon number 2, 2 methyl hexane. Okay, so according to step yang keempat, it said that rules yang keempat ni, if there are 2 or more substituent present, kita kena list the substituent according to alphabetical order, ikut ABC. Okay, kecuali kalau kita ada prefix di, tri, tetra, sec, third, kita ignorekan dia. Ignorekan huruf D, T, semua ni. Okay, kecuali prefix iso and neo. Contohlah kalau kita ada di, methyl. 2 methyl group. Dimethyl kita tak consider D, kita consider M. Okay.
Okay, so for step 5, it said that if we have two substituents on the same carbon atom, we need to number the substituent twice. Okay, for example, structure dekat sini, the longest chain is 6 carbon. Okay, so 6 carbon boleh jadi straight pun 6, ke bawah pun 6. So dua-dua ni akan menghasilkan parent yang sama dan juga bilangan substituent pun sama. So kita ambil either one lah. So let's say kita ambil yang pink ni. So kita akan ada dua substituent at carbon yang sama, carbon ketiga. So ni kita punya substituent methyl dan juga ethyl. Methyl, and then this one is ethyl, 2 carbon. So the name for this compound would be 3-ethyl 3-methyl hexane. So parent dia 6 carbon, so tulis dulu parent hexane, and then substituent at same carbon, carbon 3. So M dengan E kita kena tulis E dulu, ethyl baru methyl. So ethyl at carbon number 3, so number composition of ethyl 3 and then 3. So the name for this compound will be 3-ethyl 3-methyl hexane. Okay, then step 6, the next step. If two or more identical substituents are present, we use prefix. So prefix untuk two identical substituent, it is a di. So kalau 3 substituent sama, kita guna tri, 4 tetra and 5 penta. So commas are used to separate numbers from each other. If two or more identical substituents are present, we use prefix. So prefix untuk two identical substituent, it is a di. So kalau 3 substituent sama, kita guna tri, 4 tetra and 5 penta. So commas are used to separate numbers from each other. For example, this compound. Okay, to name the compound, the rules number 1. Okay, kita cari dulu the longest carbon chain. So the longest carbon chain is 4 carbon from here, ataupun from daripada bawah ke atas ni pun kita dapat 4 carbon. So bila kita ada same parent 4 carbon, so kita ambil yang mana-mana pun boleh lah sebab dua-dua sama. Dia ada 4 carbon as a parent and dia ada 2 substituent. Okay, so now for carbon as a parent, it is a butane. So now kita ada 2 substituent. Substituent ni pula dekat carbon number. So kita numberkan dia 1, 2, 3, 4. So carbon number 3 and carbon number, carbon number 2 and carbon number 3. Okay, then substituent kita itu ada 1 carbon saja. So both are methyl. Dua-dua methyl. So since ada 2 same substituent, kita naming as di. So dimethyl at carbon number 2 and carbon number 3. So number mesti dekat depan. So since it is the same substituent, so kita guna di. So dimethyl at carbon number 2, carbon number 3. So the name would be 2,3-dimethyl butane. Okay, so next structure kita tengok. Find the longest carbon chain first. So remember, longest carbon chain tak semestinya yang straight. Okay, so kalau straight kita hanya ada 4 carbon, 1, 2, 3, 4. So find any other possibilities untuk dapatkan continuous carbon chain as a parent. So continuous carbon chain yang parent mesti dia kena continuous. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kalau kita consider this direction, kita end up dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbon chain as a parent hexane. So ini kita punya parent, so kita akan end up dengan 2 substituent CH3 and CH3 at carbon number. So untuk tentukan numbering of the carbon, tengok side yang paling dekat dengan branch. So same both side
adalah sama jarak dia dengan kita punya substituent, both akan jadi carbon number 3. So ni pun carbon number 3. So again, sama je kita nak numberkan daripada kiri ataupun kanan, kita akan dapat hasil yang sama. So if I number from the left, so 1, 2, 3, substitute at carbon number 3 and carbon number 4. So since it is the same substituent, kita guna di. So dimethyl at carbon number 2 and carbon number 3, so nama dia akan jadi 2,3-dimethyl hexane. Alright, so nomenclature of aliphatic alkanes. So in alphabetizing, the prefix di, tri, tetra, septet are ignored kecuali iso and neo. Okay, so untuk prefix ni, okay, kita ignorekan. Walaupun di ni dia start dengan D, tapi tak perlu diconsider dalam prefix kecuali iso and neo. Okay, so remember prefix hanya consider dia punya alphabetical for iso and neo sahaja. Alright, so for example kat sini, so let's name this compound. Okay, so untuk number the compound, so first find the longest carbon chain. So any possible longest carbon chain. So kalau kita ambil yang ni, 1, 2, 3, 4 sahaja. Ini 4 carbon. Alright, so ada tak possible lagi? So kalau kita punya continuous daripada atas, 1, 2, 3. Ke bawah, 4, 5. Okay, kita boleh dapatkan longer carbon chain. So 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, so 4 dengan 5, of course kita akan pilih yang 5. So bila this is our parent ataupun longest carbon chain, kita akan end up dengan 1, 2, 3 substituent. Okay, so 3 substituent at carbon number. Okay, so untuk numbering kena start dengan hujung yang paling hampir dengan chain. Sorry, hujung yang paling hampir dengan branch. So hujung yang paling hampir dengan branch, this side lah. So kita numberkan 1, 2, 3, 4, 5. So kalau saya numberkan daripada bawah, ini akan jauh daripada branch. So the nearest branch at carbon number 3. 1, 2, 3. So kita pilih untuk number daripada atas. So 1, 2, branch kita akan duduk dekat carbon yang kedua. So substituent at carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4, methyl. So 2, 3, 3, trimethyl pentane. So kita tak akan ambil yang butane sebab kita boleh dapat lagi the longest carbon chain 5. Okay, so nama dia akan jadi 2, 3, 3. Dia substituent yang sama dekat carbon number 2, carbon number 3 dan juga carbon number 3 ni ada substituent yang sama, methyl. So kita guna prefix tri. Maksudnya ada 3 methyl at carbon number 2, 3 and 3. Okay, so next, rules number 7. If chains of equal length are present as a parent chain, choose the chain with the greater number of substituent. So bila kita nak tentukan the longest carbon chain, if we have 2 possible parent with the same number of carbon, length yang sama, so kita pilih direction ataupun bentuk yang menghasilkan lagi banyak substituent. Okay, so for example here, kita tengok nak tentukan the longest carbon chain, kita try and error. So kita consider this one first. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kalau kita ambil yang biru ni, kita akan end up dengan 1, 2, 3, 4 substituent. Okay, now ada tak lagi possible longer carbon chain? So kita tengok direction yang ke bawah. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 carbon. Kita ada 7 juga. Okay, maksudnya ada 2 possible directions of parent with 7 carbon, sama ada straight ataupun ke bawah. Okay, bezanya kalau kita ambil yang ke bawah,
kita akan end up dengan only 1, 2, 3 sahaja. 3 substituent sahaja. So instead of end up dengan 3 substituent, kita pilih yang menghasilkan lagi banyak substituent, which is yang straight ni. So the straight one akan menghasilkan 4 substituent ataupun 4 branch. Okay. So the name would be 7 carbon is heptane, and then kita ada substituent 1, 2, 3, 4. So untuk numbering, tengok side yang mana yang paling hampir dengan dia punya branch ataupun substituent. So kalau daripada belah kanan, kita akan jumpa branch at carbon number 2. So kalau belah kiri, kita akan jumpa branch at carbon number 3. So kita pilih untuk number daripada kanan, paling hampir dengan substituent. So numbering 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So substituent kita akan duduk dekat carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4 and carbon number 5. So substituent yang pertama, satu carbon, metil. Yang ni pun metil. Okay, yang ni 3 carbon, 1, 2, 3, propyl. Okay, and then carbon number 5 pun ada lagi satu substituent, metil. So nama dia parent akan jadi heptane. Okay, so heptane. And then substituent kita susun ikut alphabetical order. So kita ada substituent metil dan juga propyl. So M dengan P, jumpa M dulu, baru P. So metal ni ada 3 same metal at 3 different carbon. So since ada repeating 3 kali metal, kita akan guna prefix tri. So kita tak kira huruf T ni, kita kira M. Okay, so kita kira M. Okay, so untuk prefix kita tak consider the prefix untuk tri dan propyl. Prefix kita hanya consider neo dan juga iso. Okay, so antara M dengan P, kita pilih dulu M. M akan jumpa dulu. So trimetal at carbon number 2, 3 and 5. Carbon number 4, propyl. So remember, antara huruf dengan nombor kena ada hyphen, dan juga untuk nombor tu kita kena komakan dia. Okay, so instead of 4 set butyl to 3 dimethyl, kita akan end up dengan yang ini. Pilih yang ini sebab this parent akan menghasilkan 4 substituent. Okay, next step, if branching occur at an equal distance from either end of the longest chain, choose the name that gives the lower numbers at the first point of difference. Okay, so for example, this compound, the longest carbon chain consists of 6 carbon. Okay, so kita nak numberkan dia, kita kena tengok side yang paling hampir dengan branch. So both side akan end up the first substituent at carbon number 2. Okay, so kalau this condition here, okay, kita kena choose the name that gives the lower number at the first point of difference. Okay, so contoh kalau saya kira belah kanan, kita akan dapat substituent at carbon number 2, 3 and 5. So kalau kira belah kiri, kita akan dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6. So substituent at carbon number 2, carbon number 4 and carbon number 6. So kalau kira daripada kiri, position of substituent at carbon number 2, carbon number 4 and carbon number 6. Kalau kira daripada kanan, position of substituent at carbon number 2, carbon number 3 and carbon number 6 pula, 5. Okay, at carbon number 5.
So kita akan pilih the lower number at the first point of difference. So yang ni first difference, point difference dia 2 dengan 4, 2 carbon kan difference. So ini satu carbon je. So kita pilih yang set yang kedua. So means that kita kena numberkan daripada kanan. So instead of 2, 4, 5, dia akan jadi 2, 3, 5 trimethyl hexane. Kita dah habis untuk a cyclic alkane ataupun open chain. Alright, so for cyclic alkane ataupun cycloalkanes is the alkanes which carbon atoms are joined in the ring. Okay, cycloalkanes also known as saturated hydrocarbon because it only has single bond. Okay, tapi dia punya general formula akan jadi CnH2n sebab untuk menghasilkan ring, bilangan hidrogen kena kurang 2 untuk form the ring. Alright, so cycloalkane is also an hydrocarbons. It is also saturated and the general formula is CnH2n. Kena minimum bilangan karbon untuk menghasilkan ring adalah 3. So bezanya alkane dan juga cyclo, dia punya naming akan ada starting dengan cyclo dan berakhir dengan ANEN. So 3 carbon ring is cyclopropane, 4 carbon butane, so cyclobutane, 5 carbon pentane, so dia akan jadi cyclopentane, 6 carbon cyclohexane. Okay, so nomenclature of cycloalkane. So first kali cycloalkane with only one ring are named with the prefix of cyclo to the names of the alkanes. Macam contoh tadi lah, 3 carbon is propane, tapi kalau 3 carbon ring dia akan jadi cyclopropane. 4 carbon butane, 4 carbon ring cyclobutane. Okay, so if there is substituent present in the ring, so we don't need to number sebab mana-mana pun dia akan jadi carbon yang pertama. Okay, so the substituent ataupun branch akan duduk dekat bahagian depan daripada dia punya parent. So nama yang ini akan jadi chlorocyclopropane. Next kita ada example 5 carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbon ring. So hexane, so dia akan jadi cyclohexane. So substituent 1 carbon methyl, so tak perlu numberkan sebab confirm dia akan duduk kat carbon yang pertama. So methyl cyclohexane for this compound. Step yang ketiga, if there is more than 2 substituents or more present, the substituent are listed in alphabetical order. So sama macam Aliphatic tadi, rules dia kita kena susun ikut alphabetical order and name with the lowest possible number. Okay, so example kita ada cyclohexane 6 carbon ring. So structure ni kita punya ring ada 2 substituent. Okay, so bila untuk number ringkan carbon dalam ring tu, kita kena start dengan carbon pertama dekat substituent lah. So either way, yang ni carbon pertama, yang ni carbon pertama, yang ni carbon kedua, ataupun this one will become the first carbon, yang akan jadi carbon yang kedua. So sama juga dia ada both side, sama ada daripada kiri ataupun daripada kanan. Okay, so since dua-dua akan end up dengan number yang sama 1 dan 2, so kita tengok pula dia punya alphabetical. So ni M methyl, ini E ethyl. So between M dengan E, alphabetical order ethyl dulu. So kita kena kira daripada sini lah. So ethyl at carbon number 1. So 1 ethyl, huruf dengan nombor kena dash. Dash 2 methyl cyclohexane. Okay, so next example, okay, kita ada 5 carbon ring cyclopentane. And then dekat cyclopentane ni ada 2 substituent yang sama, chlorine, chloro. So bila sama, kita guna prefix di. Okay, so dapatlah dichloroethane.
chlorocyclopentane. Cuma chloro ni kita kena positionkan dia, numberkan position of the carbon. So at carbon number 1, carbon number 3. So numbering mesti start dengan subsequent. So 1, 2, 3. So either way kita start daripada sini pun kita akan dapat carbon number 1 and 3. Kalau start daripada this carbon pun kita akan dapat carbon number 1 and carbon number 3. Alright, so dia akan jadi 1,3-dichloropentane. Okay, so kita tak akan numberkan daripada 1, 2, 3. Sorry, kita tak boleh nak numberkan daripada sini. So kalau kita number ikut arah lawan jam, so dia akan jadi 1, 2, 3, 4. Okay, kita punya subsequent at carbon number 4. So kita kena cari the lowest possible number. Okay, when there are 3 or more substituent are present, kita begin at the carbon with the substituent that leads to the lowest set of locanes. Locanes ni substituent lah, location of the substituent. So kita start daripada chloro, ethyl and methyl. So kita punya locanes ataupun substituent, kita ada methyl M, kita ada ethyl E dan juga kita ada chloro C. Okay, so numbering mesti kena start daripada branch. So kalau ikut direction yang pertama, start dengan Cl. So Cl 1, 2, 3, 4, 5, 6, kita akan end up dengan position carbon 1, 3 dan 4. Okay, next kita try untuk start calculate daripada CH3. So the location of CH3 akan jadi carbon number 1, ethyl at carbon number 2, chloro at carbon number 4. Okay, so antara dua ni, the lowest set of locanes is 1, 3, 4 ataupun 1, 2, 4. Ni 4, 1 dengan 4 sama kan? So 2 dengan 3 kita pilih yang 2. So 1, 2 and 4. So nama dia akan jadi, okay, still kita kena susun substituent ni ikut alphabetical order. So 1 alphabetical order, ethyl dulu. So 2 ethyl, sorry, alphabetical order kena ikut Cl dulu. So 1 chloro, 1 chloro, alphabetical order should start with C, E and then M kan? Okay, so 4 chloro, 2 ethyl, 1 methyl cyclohexane. So next kita tengok example yang seterusnya. Okay, so this compound cyclopentane. Cyclopentane. Okay, sebab ada 5 carbon. Okay, and then kita tengok dia ada 3 substituent, 1, 2, 3. Okay, so sama ada kita nak start number daripada this carbon ataupun this carbon. Since carbon yang ini ada 2 substituent, so kita kena start dari sini, so that kita akan ada 2 number 1. So 1 methyl, yang ini pun akan duduk dekat carbon yang pertama, 1 ethyl. Okay, so kita start dari sini, numberkan dia. So 1, 2, 3, 4, 5. So kalau numberkan yang pertama, dia punya substituent akan jadi 1, 1, 3. 1 methyl, 1 ethyl, 3 methyl. Okay, kalau kita kira the other way around, 1 juga tapi arah lawan jam, 1, 2, 3, 4, 5. So saya akan dapat set of number 1 methyl, ethyl 1, tapi methyl yang seterusnya duduk kat carbon number 4. So kita akan pilih yang ini sebab kita kena pilih the lowest set. Okay, so bila ada substituent dekat dalam carbon yang sama, automatic carbon tu akan jadi carbon yang pertama. Kalau tidak, kalau kita pilih untuk ini carbon yang pertama, okay, 1, 2, 3.
kita akan ada nombor 3 ni sebanyak 2 kali. So, dah tak jadi lowest set of carbon number lah. So, dia punya trait kalau kita ada more than one substituent at the same carbon, so carbon tu akan jadi carbon yang pertama. So, the name would be, according to the alphabetical order, kita kena sebut E dulu. So, ethyl at carbon number 1. So, 1 ethyl, and then methyl ada 2. So, dia akan jadi dimethyl. Dimethyl at carbon number 1 and carbon number 3. So, 1, 3, dimethyl. So, antara huruf dengan nombor kena dash. So, 1 ethyl, 1, 3, dimethyl cyclopentane. Not 3 ethyl, 1, 3, dimethyl cyclopentane. Okay, so next condition, bila kita ada a single ring is attached to a single chain with a greater number of carbon atoms. So, ring tu akan jadi substituent. So, alkyl straight chain is named as the parent. So, contoh kita ada ni 1, 2, 3, 4, 5 carbon aliphatic alkane. Ring kita ada 4 carbon je. So, automatic yang ini akan jadi parent, yang ini akan jadi substituent. So, if the substituent has less number of carbon than the straight chain, the ring akan jadi substituent ataupun branch. So, parent 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbon, it is a pentane, and the substituent at carbon number 1, cyclobutane, akan jadi substituent cyclobutyl at carbon number 1 of the pentane. Okay, yang kedua, or when more than one ring system is attached to a single chain, pun sama juga, dia akan jadi ring tu akan jadi substituent. So, if there is 2 ring attached to the single chain, walaupun chain dia tu ada 3 carbon je, ring ni akan jadi substituent. So, 6 carbon ring cyclohexyl. So, since ada 2, dia akan jadi dicyclohexyl at carbon number 1 and carbon number 3 of the propane. So, 1, 3, dicyclohexyl propane. Okay, so that's all for naming of alkane.